Itobirari ira ng'ae? Itaa doi taata iyie le dama ng'ae? Yaani italaikine orkasi lino le senate neeku nanu iyieu nilotu aitishatisha tenewueji. Ijo doi kajo ekiyiolo le dama. Ore teneeku etaasa olgavanai entoki sidai naa keeku ole dukuya aoshoki inkaik ajoki ashe taa gavana amu intobirayie esiai tenewueji. Kake tenemeas entoki naishaa naa keeku sinye ole dukuya ajoki itorrono ena. Naa tenaa kening naa ning. Amu atipikaki senate Irmaasai peyie eutaa orgavanai enaa enaishaa. Ninye ajo paaliki Irmaasai. Eshomo ele senetai TV nelo ajo ore Narok naa ninye oshomo aisaidia iltung'anak fulani likiyiolo amu kitusujaa, eji peyie epiki Narok aaji corrupt. Ama ninye ilo Maasai tenaa corrupt nai Narok ashu ame corrupt? Kamaa doi Ole Ntutu kanu duo idipaki ataas ai toki nitu ninye ibung enusu taata naishooki iyiook e budget ninye ena tenakata nikigira ai advertise pee kiponu aisho naa Irmaasai. Ore enaasita ele dama naa county ninye egira agilunore kutoka apake paaya nchere meyieu kuna ropiyiani nepuo Irmaasai aadupore. Ejito sii meetae bursary, ejito metii irkeek sipitali. Aikilikuana apa ele dama ajoki ou doi ninye mintoki aton too ntiivini aishop irkaras anaa ira ormaasani zaidi orkulikae, ou doi ground shomo nkilikuanu kuna baa ningira aikilikuanu. Kake amaa naaji teneeku enkopis ele anti corruption ajo eji etaa keji peesi entoki naje, emireshu naa doi metaasi piitumoki ajo naa sinanu piilo aitereu ashomo aicomplaina. Ore ele senetai lang naa iyiololo pookin ajo kenyor social media. Naa kenyor irredioi nenyor intiivini. Ishop naa kulo karas lenyenak aitodolu anaa ormaasani. Kake kayieu najoki le dama kiyanyita iyie kira assembly e Narok nikiyanyit iyie kira executive e Narok. Ore kutoka taata amu airoro duo taata nemayieu oshi naijibu too ntiifini nemayieu naijibu too rredioi e kimaasai, kayieu taata najoki ore ele arrabal lingira akwetikwet kutoka enkopis e anti corruption nilo PPA nilo amanimanaa too noo senate ajo keetae shida te Narok, meeta shida Narok hata kidogo. Kiata irbungei karibu ile, metii obo ogira ajo ketii shida nagirai aas. Kiata irkansolani oogeluno 33, metii obo ogira ajo keetae shida te Narok. Kiata nominated MCA 19, metii obo ojito ketii shida Narok. Ishomo ajo eji ore contract nagirai ainyang'u iltinkai pee easakinyeki Irmaasai orkasi nitu itobirari. Itobirari ira ng'ae? Itaa doi taata iyie le dama ng'ae? Yaani italaikine orkasi lino le senate neeku nanu iyieu nilotu aitishatisha tenewueji. Ijo doi kajo ekiyiolo le dama. Kayieu naomon tenkanyit tung'ai county e Narok amu keeta taata orgavanai otii nkishu. Naa ore peyie itanya aing'ua atonyorrayie kutoka taata. Ore taata nanu oshi ojoki irbarnot entapal ilomon najoki orkansolani entung'ai osenetai emeton ebaiki naa keeta ntokitin naajo aing'uraa sidain ashu entorrok kirrashayie. Ore eniasita shomo doi ninye amanimanaa aing'oru lelo contractors amu iyieu nilo ai blackmail eji pee kinchori eropare. Mikinchori iropiyiani te county eropare nimikinchori tena nimikinchori lelo contractors amu meyie eishoro constitution piilo aishooyo ashu ai award. Kirrasha siiyie aajo kumbe ore eniasita naa county ijo pee meendelea. Ore akuetita nanu aing'oru alo aduare noo America embassy nalo aduare kulikae aisotuak pee kiponu aashet county ang', eitu aikata adol le dama ninye eyawua ninye enusu najo piisaidia ena county. Kake ore pee eji ore ng'ole peyie elotu Ole Ntutu etaa duo ninye oirorita ajo naa torrono entoki naje naa sidai entoki naje. Amaa duo ilarin 5 ijo kitu aikata kining'ie le dama. Yaani ng'ole itayiolo ajo ketii oshi shida Narok ashu keetae nyoo. Ore amu kirrashayie nikitayiolito ajo ira obo oiba enkare Narok, etonita senetani anaake orgavanani lenye aimaki mpangoni, neiriamari tenepuoi aashet project, neiriamari aapuo aduare nkulie ampunini peeponu aisaidia Narok ashu nkulie kauntini enye. Ore iyie eitu aikata iton orgavanai lino, eitu aikata iton o MCAs, eitu ninye aikata ore MCAs niyiolo ajo kialika oledikir ajoki wou assembly addressa, iturie apa ilotu amu iyiolo ajo iyata ntabo, nikijoito taata kitonyorraitie iyie naa ore Irmaasai pookin oodolta entoki naasita enyito mairisha ele senetai amu kirrasha ajo mmeji orkasi meesitai, keiba neesi amu woo apa peitu iro kulo arin 5 ainyoo duo taata natasapuka peetasapuka enkutuk ele dama. Kitayiolito ajo ore mpango ino niata naa ing'uraa tenaa emeesi orkasi piitum enoshiake baa nikietuo ayiolou ajo ninche imirita. Kake mimir naa amu iyiook taa dii otii nkishu. Nikitejo maanyita iyie anaa osenetai lang kitalaikinote. Neeku etaa taa ekimpang'aki apa iyie. Meekure eeta orbarasa oikash, meekure aa ina social media, anyaaka duo taata aliki irkijanani lainei pee edumunye, meekure aa MCAs, meekure aa lelo kulikae arikok oonyorraa ninche esiai naasitai te Narok, kirrasha iyie nikinchoo iyie nafasi ele arrabal liyieu amu ilapaitin imiet taata kiata kijo ake entapal osenetai lang, entapal osenetai, meekure kipal iyie. Etaa ekipuo head on naa ekiliki irmaasai anaa imbaa nikingira aas naa ninche nena anaa nitoning'o naagira tenakata aishooyo bursary, etejo sii itu aikata ishori bursary. Amaa duo osenetai lemeyiolo ajo kaunti enye narikito ishooyie bursary sapuk 377,000,000, meyiolo sii ajo ore kaunti mzima ishooyioki iropiyiani naashomo wodi peepuoi aitobir irbaribarani. Neeku ore ena tenda nabo nigira akwetikwet ajo inyialayioki oo piitu inyialari kunda kulie pookin. Eji ijoito pee minyang'uni imashinini pee mepuoi aitobir irbaribarani amu ore enkang ino naa enkalo olaam etii neetae irmaasai lemidim ashom inkang'itie enye tenkaraki irbaribarani. Ore ina naa itum Ole Ntutu amu kajo doi kitorikino ajo ing'ae oshi Ole Kayieu Ntutu. neomon kulo MCAs ng'ole loipotoki nejokini earita ntae olekina egira aitasheyie iropiyiani inyi ajo enining'oki. Ore esiai inyi wesiai ai naa piikijur mali naagira orgavanai aitumia nikirrip nena mali peebaiki irmaasai. Mee eji piikisuj orgavanai peisho iyiok iropiyiani. Aitasheyie ng'ole nena tendai amu metii budget. Ore oltung'ani loshomo aisain nena tendai aishooyo nena tendai naa ele ministai nemeishooro te katiba ashu te sheria e Kenya peyie elo orministai aishooyo chief officer ashu oloshi PS le county ninye enare nikaja nepuo aishooyo nena tendai. Neeku kayieu naa kaamirieki esipata. Mayieu nanu nedoli eji kalo olee nelang olikae, esipata. Ore enajo sheria naa nji. Tiniyieu iltung'anak lenkare narok nintumia 10 billion nejo MCAs kinchooyo 10 billion peitumiae, nesuji sheria naa entoki nawang' nemaitoki nanu alotu aitashe ajo peemitumiai inaduo ropiyiani. Kake keaku makosa naa keaku entaboi sapuk oleng teneaku eji kedumunye orgavanai nelo aitumia iropiyiani meyiolo ninye lelo MCAs naa ninche loimie budget ajo itumiaki inaduo ropiyiani. Etii iropiyiani kumok oleng naagirai aitumia naaji own source revenue. Kesotuni ake iropiyiani nitumiae. Naa kayieu ake naliki intae ajoki ore ina toki naa ninye nalotu aen intae. Menare nitumiae iropiyiani esotuni. Keyieu naa kitumiae iropiyiani etipikaki budget. Ayieu sii najoki speaker kimpotuto iyie piilotu senate ntarikini 23 olapa liare. Iponunu o clerk. Tayiolo ajo ore iropiyiani nikinchooki iyie naa iyie kiponu aikilikuan iyie ajo kai inkuna piintumia kuna ropiyiani. Ore naishooki orgavanai nikilikuani ajo nyoo piitumia kai ikunayie kuna ropiyiani. Meeta enkolong nabo nikilotu orgavanai aitetea. Nemeetae enkolong ata nabo nilotu aitetea orgavanai iyie te senate. Nayiolo ajo ebaiki nimikining'oo Ruto. Kake maiteki sii ajo kelotu Ruto anyorraa piitumiae iropiyiani ormaasai ninyialari inaduo ropiyiani tesiai eropare nemewang' enkoitoi naitumiae iropiyiani. Ata duo tenimikining'oo ninye. Ebaiki nimikitum aikata toondamunot naipirta siasa. Kake kajo sii olarikoni lotegelua Enkai naa ore etipikaki enaduo wueji netipikaki naa peedol ajo ore sinye iltung'anak pookin lotii abori nenoto sininche entoki naishaa. Kegol maisha tena rishata oleng. Nemaiteki ng'ole ajo keponunui aitumia 1.5 billion ainyang'unyie imashinini eitu itumiae eitu ninye eitobiri imashinini nairragita tololulung'a. Ayiolo ng'ole oltung'ani loishooki nena tendai ajo emanya ewueji neji oltanki keji orratili tololulung'a tende wueji. Ata ishori oltung'ani lenkare narok amu ormuindi neya Narok neeta olchamba tine wueji kake eimai enkoitoi naishaa naa enkoitoi naitayu sheria. Ore apa kitii Kilgoris olapa le 10 nejo orgavanai eitumia 99 millioni ainyang'unyie irkeek. Naitashe ina olong najo mee 90, ore iropiyiani apa ore apa esile nainosaki naa 36 millioni neton melaa taata. Naikilikuanu oshi entoki nabo, oyie koree dii kulo keek? Amaa dii amu kimanita sipitalini nimikidolta kulo keek, kai dii etii kulo keek? Mikintoki aitayu muluki, matipik olosho dukuya. Ore teneeku etaasa orgavanai entoki sidai naa keaku oledukuya. Aoshoki nkaik ajoki ashe taa gavana amu intobirayie esiai tenewueji. Kake tenemias entoki naishaa naa keaku sininye oledukuya ajoki itorrono ena. Naa tenaa kening naa ning. Amu atipikaki senate Irmaasai peyie eutaa orgavanai enaa enaishaa. Olakira TV, ewang'an olosho le maa.